Felis esnan mansu di kurason, ta título di nos devoshonal. Nos teksto di meditashon ta bisa lo siguiente, Felis esnan mansu di kurason, nan lo haña mundu komo propiedat. Mateo sinku, versíkulo sinku. Ruman, famia, amigu i kontaktonan di boso kanal Palabras Actualizadas risibí un saludo kordial i e bendishon di nos Señor Jesucristo riba e dia aki. Awe, Palabra di Dios ta trese nos dilanti di un karakter ku no ta popular den mundu, pero ku ta sumamente presioso dilanti di Dios, mansedumbre di kurason. Ora Hesus a bisa, Felis esnan mansu di kurason, e no ta papiando di hende floho, hende sin karakter òf hende ku no por defendé loke ta bèrdat. No. Un persona mansu no ta un persona débil. Un persona mansu ta un persona ku tin forsa, pero su forsa ta bou di kontròl di Dios mes. Esnan mansu di kurason ta esnan ku a entregá nan boluntat na Dios. Nan no ta biba pa imponé nan mes. Nan no ta reakshoná ku orguyo, rabia òf deseo di gana diskushon. Nan ta buska pa onra Dios riba tur kos promé ku nan propio onor. Nan ta laga Dios guia nan, esta nan reakshon, nan palabra, nan desishonnan i nan silensio. By the way, Bo tabata sa ku nos reakshonnan ta presentá ken i kon nos ta? Nos modelo perfekto di mansedumbre ta Hesu-Kristu mes. E mes a bisa, Siña di mi, pasobra ami ta mansu i humilde di kurason. Hesus tabatin tur poder, pero e no a usa su poder pa vengansa. Ora nan a insult'é, e no a insultá bèk. Ora nan a maltrat'é, e no a menasá nan. Ora nan a klab'é na krus, el a sigui stima nan, pordoná i obedesé su Tata den shelu. Esei ta mansedumbre berdadero, poder bou di obedensia i dominio propio. Pero nos mester komprondé algu importante, mansedumbre no ta algu ku hende por produsí pa su mes. Nos naturalesa ta gusta defendé nos mes, hustifiká nos mes, kontestá fuerte, dominá otronan i buska nos propio derecho. P'esei, mansedumbre ta un don i un fruta di spiritu santu. Galationan sinku versíkulo bintidos i bintitres ta mustra ku fruta di spiritu ta amor, goso, pas, pasenshi, bondat, fe, mansedumbre i dominio propio. Ku otro palabra, ora spiritu santu ta biba den nos, e ta transformá nos karakter. E ta kita e kurason duru i ta forma den nos e mesun karakter di Kristu Hesus. Un hende por aparentá trankilo, pero ainda por tin orguyo den su kurason. Un hende por papia suave, pero ainda por tin rabia skondí. Mansedumbre di kurason no ta simplemente e manera kon nos ta papia. Ta manera nos kurason ta someté na Dios. Ta ora nos por bisa, Señor, no mi manera, ma Bo manera, no mi boluntat, ma Bo boluntat. E promesa ku Hesus a duna na esnan mansu ta grandi. Nan lo haña mundu komo propiedat. Awe ta parse ku mundu ta pertenesé na esnan violento, esnan ku ta manipulá, esnan ku tin poder, plaka i influensia. Pero, Hesus ta mustra nos ku e perspektiva di shelu ta diferente. E mundu nobo lo no ta propiedat di esnan orguyoso ni di esnan ku ta buska pa dominá otro. E herensia final lo ta pa esnan ku a laga Dios reina den nan kurasonnan. E promesa aki lo keda kumplí ora ku Kristu bini bèk. E lo kita tur maldat, tur inhustisia, tur doló i tur orguyo for di kara di tera. Dios lo krea un shelu nobo i un tera nobo kaminda hustisia ta biba. E ora ei, esnan ku a sigui Kristu den humildat i mansedumbre lo risibí e herensia ei, e herensia eterno. P'esei, ruman, no mira mansedumbre komo pèrdida. Den Reino di Dios, mansedumbre ta viktoria. No mira humildat komo debilidat. Den man di Spiritu Santu, humildat ta poder. No pensa ku bo ta pèrdè ora bo skohe pa no reakshoná den karni. Sa ku bo ta gana i bo ta un ganadó di e karakter di Kristu Hesus. Awe, e pregunta pa nos ta, Ken ta goberná mi kurason, mi orguyo òf òf ta Spiritu Santu ta goberná? Mi ta defendé mi mes òf mi ta laga Dios forma Kristu den mi? Laga nos pidi Spiritu Santu pa hasi nos mansu di kurason. Pasobra, solamente esnan ku Kristu ta transformá lo heredá e mundu ku Kristu ya tin prepará pa kada un di nos. Nos orashon pa awe ta, Señor Dios, awe nos ta bin Bo dilanti ku un kurason mansu i humilde. Nos ta rekonosé ku hopi biaha nos orguyo, nos rabia i nos deseo di tin rason a dominá nos. Pero nos ta pidi Bo, Señor, yena nos ku Bo Spiritu Santu. Forma den nos e mansedumbre di Kristu. Siña nos pa someté nos boluntat na bo i papia ku amor, pa reakshoná ku pas i pa biba bou di guia di spiritu santu. Prepará nos pa e herensia eterno ku bo a primintí na esnan mansu di kurason. Den nomber di Cristo Hesus nos ta pidi y gradici bo. Amen y amen. Bendicion mi ruman. E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo canal Palabras Actualizadas.